Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini, saya akan menjelaskan tentang cara memilih perkutut ombiokan yang bagus. Dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, ambil ulasan-ulasan ini yang baik-baik saja, buang ulasan yang jelek, jangan diambil mentah-mentah ulasan-ulasan atau tip dari saya ini. Semoga saja bermanfaat untuk Anda semua. <tuh> Panduan memilih perkutut, ombiokan yang bagus. Beberapa tip panduan saat memilih perkutut saat di atau kandang ternak untuk memastikan kondisi jenis kelamin perkutut jantan antara lain adalah satu mata tajam, mata lebar, mata sejajar dengan paruh, agak melotot, gagah, cupit keras, entah itu di kiri ataupun di kanan, pupur abu-abu di atas paruh sampai atas mata atau banyak pupurnya, atau warna keabu-abuan putih itu, dada melengkung ke dalam kepala, besar, paruh panjang, ekor panjang, lebih giras. Itulah perkutut jantan, ciri-ciri perkutut jantan. Dan yang kedua, ciri-ciri perkutut betina: mata sayu, mata terlihat kecil, terlihat naik sedikit dengan paruh, atau garis paruh tidak banyak gerak atau agresif, pupur abu-abu, atas paruh terlihat samar dan sedikit, uh, supitnya renggang dan lentur uh, atau empuk, dada datar, bubur bila ditiup, keempat keempat kemput uh, kepala kecil, paruh pendek, ekor pendek, kurang agresif atau banyak diam. Yang ketiga paling sulit membedakan perkutut dengan jenis kelamin jantan tapi body atau profil betina dan sebaliknya perkutut dengan jenis kelamin betina dengan body profil jantan. <tik> dalam mem dalam pemilihan perkutut ini harus butuh kejelian dan peng pengalaman khusus untuk memastikan yang keempat eh, dari acuhan-acuhan tersebut semoga bisa bermanfaat walaupun tidak 100% sempurna tapi minimal mendekati dari kriteria-kriteria di atas tadi Entah itu jenis kelamin jantan maupun jenis kelamin betina yang kelima Monggo ditambahkan kembali dari saudara-saudara atau kumannya dari Sabang sampai Merauke yang lain yang mungkin punya pengalaman atau perbedaan dalam menentukan jenis kelamin berkutut untuk memastikan jantan atau betina bisa komen di bawah ini uh, tentang ulasan-ulasan yang bermanfaat uh, tentang cara memilih perkutut ombiokan yang baik dan benar monggo rekan-rekan maupun teman-teman sedulur-sedulur yang mempunyai tip monggo ditulis di komen di bawah ini Burung perkutut nangkring tenang, diam, ekornya yang vertikal atau turun ke bawah. Semoga bermanfaat. Keunggulan burung perkutut ini mudah gacor. Um, metode cepat menggacorkan perkutut atau rajin manggung atau rajin bunyi untuk perkutut jantan, um, untuk biasa atau mencapai memastikan kondisi perkutut kita gacor adalah beberapa hal yang harus diperhatikan. Antara lain, satu perkutut sudah dewasa dan zina kalau belum jinak eh, sebaiknya dijinakkan dulu dengan cara-cara pola perawatan yang tepat. Yang kedua, perkutut bila dicetetin langsung turun dari pangkringan dan bekur atau ataupun kuar-kuar. Dan yang lain adapun untuk proses penjinakan ada beberapa hal yang harus dilakukan atau terapkan ke perkutut kita antara lain terapi penjinakan eh, semoga saja bermanfaat yang ke satu pegang perkutut selama 30 menit dalam waktu tiga hari sekali ataupun satu hari sekali dan lebih baik lagi sesering mungkin untuk bisa dipegang perkutut tersebut entah itu tiap pagi siang sore ataupun malam sambil ngopi sambil ngerokok sambil melihat perkutut tersebut minimal bisa dipegang 30 menit per tiap harinya yang kedua, taruh untuk menempatkan yang sering diliwati keluarga atau lalu lalang kendaraan atau lalu larang lalu lalang orang orang dengan ketinggian 1 meter atau 120 cm sampai 150 cm yang tujuannya agar bisa atau sudah beradaptasi dengan manusia. Adapun dalam proses perawatan perkutut ada beberapa cara yang harus dilakukan antara lain. Kesatu, Uh, rutin diloloh minyak ikan, entah itu satu minggu sekali ataupun satu bulan sekali, satu butir untuk tiga hari sekali bisa juga. Adapun dalam melolohkan minyak ikan harus diperhatikan khusus dan sehati hatinya. Mungkin biar perkutut kita tidak keselak minyak ikan, uh, pastikan sebelum dilolohkan celupkan air terlebih dahulu minyak ikan tersebut, uh, lalu diminumkan atau dilolohkan ke dalam paruhnya. Yang kedua, lolohkan kencur untuk uh, jeda waktu tiga hari. Berikutnya dengan cara kencur dikupas kulitnya, terus diambil dagingnya. Dibuat potongan kecil-kecil sebesar kacang hijau, lolohin 3 sampai dengan 4 biji. Yang ketiga, lolohkan kacang hijau 5 butir dalam satu minggu sekali. Lebih baik dilolohkan di sore hari, yaitu dengan cara kacang hijau mentah dimasukkan ke dalam air yang sudah mendidih atau panas. Dan air yang sudah mendidih dipastikan sudah di bisa dipindah dari wadah satu ke wadah yang lainnya, yang terdapat rendaman kacang hijau dan yang lain-lain, yang maksudnya tujuan memasukkan kacang hijau ke air yang sudah mendidih tersebut, biar tekstur kacang hijau jadi empuk dan jadi lunak. Lakukan penjemuran maksimal tiga jam dalam satu hari, yaitu antara pukul 8 pagi sampai dengan 11 siang, dan harus dipastikan dalam penjemuran dibuat satu jam nambah ke jam berikutnya hingga jadi rutin tiga jam per hari jangan langsung tiga jam sekali jemur jadi bertahap pertama hari pertama bisa satu jam dulu hari kedua bisa dua jam hari ketiga bisa tiga jam e, supaya perkutut tidak kaget tidak dehidrasi dan e, bertahap penjemurannya yang kelima Sandingkan perkutut jantan tersebut dengan perkutut betina yang tujuannya untuk bisa memanggil laman jenis perkutut tersebut uh, bisa birahinya bisa stabil dan bisa cepat birahi, cepat bekur pula masukkan perkutut jantan tersebut ke kandang perkutut betina untuk beberapa menit antara 30 menit sampai dengan 60 menit yang tujuannya untuk bisa langsung berkuar-kuar memastikan. Kondisi pakan dan air minum perkutut yaitu dengan memastikan pakan perkutut tersebut dalam kondisi bersih, dan usahakan kondisi tempat air minum uh, bisa bersih. Bersih tiap harinya, tidak ada berlumut yang tujuannya lumut tersebut, yaitu bisa mengeluarkan oksigen. Jadi, uh, bila ada berlumut, berlumut yang hidup lumut hidup tandanya kan perannya hijau itu bisa mengeluarkan oksigen hingga bisa menetralisir e, metralisir kandang kadar air dan buat kondisi kebersihan kandang sebersih dan senyaman mungkin monggo bila ingin ditambahkan ataupun versi dengan cara-cara e, rekan-rekan maupun teman-teman semua ataupun kongmania dari Sabang sampai Merauke mau ditambahkan tip-tip e, ulasan-ulasan bisa komen di bawah ini e, dengan Ilmu-ilmu uh, kalian semua, dan khasiat kencur untuk perkutut: satu, menyehatkan perkutut; yang kedua, mengangkat lendir atau dahak pada burung perkutut; yang ketiga, menghilangkan radang tenggorokan pada burung perkutut; yang ke keempat, melonggarkan rongga nafas dan menguatkan nafas pada burung perkutut, menguatkan pita suara pada perkutut, atau. Adapun cara atau metode pemberian kencur pada perkutut ada beberapa cara. Di antara lain adalah dengan cara dilolohkan langsung pada burung perkutut yaitu dengan cara ambil kencur dan kupas kulitnya lalu kita ambil dalamnya dan dibuat potongan sebesar kacang hijau dan berikanlah perkutut kita sebanyak 2 sampai 3 biji. Setiap tiga hari, tiga hari sekali ataupun seminggu sekali. Adapun yang dilolohkan pasti eh, langsung ditelan dan dicerna dan ada yang dimuntahkan dalam e, beberapa jam akan dimuntahkan kembali tetapi e, untuk pertamanya kita harus melolohkan sedikit demi sedikit jangan banyak-banyak biar terbiasa dengan rasa dan aromanya tersebut dengan cara kencur dibuat air minum perkutut, perkutut yaitu dengan cara ambil kencur terus dikupas dan diparut lalu dicampur air dan direbus setelah matang Saring airnya dan dinginkan. Setelah dingin, bisa buat air minum burung perkutut kesayangan kita agar supaya suaranya nyaring, birahi stabil, tambah berkicau, tambah manggung dengan plong dengan lantang. Indahnya berbagi ilmu, eh, menggokong maninya, rekan-rekan, teman-teman, saudara-saudara, sedulur-sedulur dari Sabang sampai Merauke yang ingin berbagi eh, cerita maupun berbagi tip bisa komen ulasan-ulasan di bawah ini. Semoga saja bermanfaat untuk dulur-dulur kita di Indonesia ini dari Sabang sampai Merauke ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Ulasan ulasan dari saya ini jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Eh, tak lupa salam Rahayu, salam Kongmania, salam jabaterat salam silaturahmi, salam persaudaraan, salam sukses selalu untuk anda semua dari cabang sampai Merauke Tak lupa saya ucapkan eh, jangan lupa dulu subscribe. Aktifkan lonceng notifikasinya, like, comment, share video di bawah ini untuk berlangganan selanjutnya atau berlangganan video selanjutnya. Tak lupa saya ucapkan wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.